Hello, hello, hello vayingiseri, ha mi amukela eka Zangoma Village Comedy. I Fiksoni loyiwani host ya n'wina eka siku ra namuntlha. Hi kombela leswaku mi subscribe-ani mi share e link ya this channel eka ti-social media ta n'wina, ku nga va ku ri ka Facebook, eka WhatsApp, leswaku ni van'wani va kote ku va va hlalela hinkwaswo leswi hi va ku karhi hi kumeka hi swi posta ko kwala, because la ka Zangoma Village Comedy hi ta va hi karhi hi posta ti-video ta ku tala. Hi na buti lahawana, swa ku ni ta tivise vanhu hi nge sweswinyana ni nge he swi endli, ni ta lava vo va swi tivisa, because buti lavawani i mutlangi wa bolo wa ndhuma, i mutlangi wa bolo wa ndhuma. Se namuntlha hawa va hi vhakacherile, va hi vhakerile voni, va ta ti tivisa va tlhela va vulavula ni ti-details ta vo hinkwato. Ni nge ze na ha vulavula swilo swo tala hi ku ku ve na timhaka tin'wana ti nga endleka la studio, so ni lava leswaku voho va ta ti tivisa ivi va vulavula hinkwaswo leswi hi nga ta va hi karhi hi ta va hi karhi hi fambisana. So ya mi amukela buti eka Zangoma Village Comedy. Mi ta mi ri njhani? Mina nkingha ya ku 5 rand liya na ku lomba u xexinefu, loko yo tala ta ni nyiketa rini? Hi leswi na ku sungula hi swona. Itele swona swesweleswo kumbe njhani la? Mina lava ku hi sungula hi swoho. That's why mayitwe mihlolo. Ni lava swoho sweswo ku sungula. Ntiyiso i ntiyiso, a hi sungula hi vulavula hi sweswo before hi vulavula hi leswi. Ali ntiyiso i ntiyiso, mara a ni swi tivi ku ri wehe kahle kahle why u fanekele u ni byela hi sweswo leswi kwala ku a hi le ku vulavuleni hi swona sweswo leswi u ni poyirisa hi vayingiseri lahaya. Hayi, ni buti a hi nghene, ni ri ni kombela u ti tivisa. Ni kombela u ti tivisa and then mina we hi ta kota ku va hi ye mahlweni la. Vito ra mina hi mina Kwamulani, hi me Kwamulani, Xikwamula Mazenge, loko mi tsandzeke ku ri vula kahle. Ni hume Zangoma eka misava eTsanini, ekusuhi na Mariveni. So mina Okay, ni hlamuseleni ku ri alright n'wene, na mi twa sweswi mi swi vulaka ne. N'wina kahle kahle mi velekiwe kwihi, ene xin'wana xa koho hi yihi team leyi mi tlangelaka yoho, mi sungule rini ku va mi tlanga, ene xin'wana xa koho n'wina mi fike kwihi sweswi hi ku tlanga? Hawu, ni ze ni ku ni tlange bolo me, ni mutlangi wa bolo, ni ku byeleni ku ni velekiwe eZangoma, eTsanini ka misava. Ni byeli ku ni tlanga bolo me lexi me ni tivaka xona lexi a ni xi tlanga a ku nga ri bolo. U byela hi me ku bolo, hi ku loko a ni ku byela ku kambe ni ku byela swa ku yini loko no nghena la, hi ku me a ni lave mali liya ya me 5 rand liya, that's why nze ni ta la. Ma ni lave mali liya ya A wu hlamuli swona musi leswi ni ku vutisaka swona he boy. Me ni lava ku ri we u kota ku va u hlamuselaka kahle ku ri kahle kahle me ni lava ku hlamusela history ya wena, hlamusela history ya wena. Me ni nga va ni history njhani? A ni dyondzangi ni history me, a ni dyondze agriculture exikolweni me. Hayi, a ni ri a wu dyondze history me exikolweni kahle kahle mara mfo. Okay, u tshike mani, u tshike ka mani xikolo? Ni tshike ka mani xikolo? Me ni ri a ni lave 5 rand, ni 5 rand ya mehe mfo. Swi ngo a wo hemba swilo leswi hinkwaswo a swi vulavula musi. Hi swihi ni nga swi vulavula? Me ni ri ni 5 rand ya mehe u nga xexi Hayi phela i tikomba onge, i tikomba onge le ku hembeni, ene ma swi vona ku ri loko se vanhu va talani, yimanyana ni hlamusele buti. Ma swi vona loko se vanhu va talani vayingiseri va hina ivi va fika va endla e swilo swo fana na leswiwani, swi hi karhata ngopfu, ma swi vona, swi hi karhata ngopfu swa so, swi tikomba onge e swilo leswi swa ku tlanga ku ve hina hi lava ku va hi vulavula swilo swa straight. Se ma vona buti laha ni nge a nga xoni hi swilo swa yeso. A hi ku a ni xoni swilo swa me. Me ni ri ku va me ni tele la, a ni tele 5 rand. Endlelo ra wehe hi ro ri tikomba ku tani buti. Me a ni tele 5 rand ya wena ni kolotaka ku u nga xexi nepfu loko yo tala ndleleni. That's why a ni zangi ni vulavula hi sweswo leswo. Ay, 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 ay. Lani hayi. Me hi leswi a ni tele swona. U nga zi u ni jikisa jikisa ni. Se hi nghenisa swin'wana. Vayingiseri, hi kombela ku ya eka break and then hi ta vuya hi ta hetisa timhaka letiwani. Ni kombela leswaku subscribe-ani, mi nga rivali sweswo leswi subscribe-ani, if a mi swi subscribe leswaku mi ta kota ku va yi vona ni leti hi nga ta ti posta endzhaku ka leyiwani. Mi nge hi ya emavhengeleni then hi ta vuya hi ta kota ku va hi yisa emahlweni bulo leriwani. Evhengeleni relero u ya ku koho wehe, ni vuyeleli 5 rand liya mehe, ni le ku famba sweswi.